An Rí Solamh agus na beacha. Bhí an Rí Solamh ina híos a fálás agus a bhórúis le hart timpeall air. Bhí an pálás féin go háling, ar náidí óir agus airgid ar gach taobh, agus iad a buint bar áile dá chéile. An taobh bheoch ann, hiicfog sé cén fár a clú agus cáil ar an rí as a hebhras. Ach ba bhóná sin an clú agus an cháil a bhí ar an rí as a chriachtanach. Os glíog an doras go tobann, agus shiúil isteach an bhanríon áling a bhí ar cuairt ag Solamh. Bhí an irid sin cainte cloisteacha faoin rí nach mbeoch sí sásta gan teacht agus féchant an raibh cáil na críochta tílte aige. A rí Ar siise, chúla mé I mo hir féin, a lán cainte faoi de chríanach. Deirtar lom nach bhfuil feidh dá dheacracht nach féidir leat a réiteach, an fíor sin a rí. Deirtar gur fíor. persa an rí. Tá feidh an dit má se. Persa an bhanríon. Tá in cinnte nach gurtha sé éon stróhart I réiteach. Dardig an bhanríon dhá bhlálasca na lábha. Bhí na blálasca go háling agus iad díreach cosúil lena chéile. Is sé tá gean den na blálasca seo, Persa an bhanríon. mBláthanna a bailíog I do ghardín féin. Is sé atá sa chean eile, blálasc bhréige, atá déanta agus daite ag paintéir cliste. Inis domanis a rí cé go blálasc an blálasc bhréige. Deach an rí ar an dá bhlálasc. Níor léir dó difriocht ar bit atartha. Níor labhair sé. A rí Persa an bhanríon a ríis. Gúla mé gur tú an duine is críanna ar dain. Ní ceart go gcuireach an aib fiog seo I grú a chású. Bhí an rí a grú a chás gan áras. Deach sé go géir a ríis ar na blálasca, go bhar a chéile iad dar leis. Bhí gach duna ciúin, iad a féchant ar an rí, ní rud a cloisteáil ach crónán amach sa ghardín las muite an inneog. As glítar an inneog. Persa an rí go tobann. Os glíog an inneog, detil rábheach isteach, lean rábheach eile iad, agus rábheach eile na dhiaidh sin. Detil na beacha go léir, gael díreach go dtí an bhlálasc a bhí láimh chlé na banríona. Níor bhac siad an éachar leis an lálasc eile. Ráir an rí. Na beacha a réitigh an aib dit a bhanríon. Ar seisin. A rí Persa an bhanríon. is fíor gur tú an ta is críanna ar dain. Is even don bhaintear a bhain rí chó críanna leat ó sa gceann.